Chayqa, chayta nispaymi, qhichwa simi qillqa yachanapaq. Maymantataq kay yachay hamun? Kay qillqa yachay. Karanmi 1983 pi huk hatun huñunakuy. Chay huñunakuymanmi hamurqanku universidadmanta, chay hatun yachay wasikunamanta, Huamanga, Trujillo, Arequipa, Huancayo, Cusco, San Marcos, Sila. Hinallataq Instituto Lingüístico Verano, Academia Peruana de la Lengua Quechua, Instituto de Estudios Aymaras, Geográfico Nacional, OVA, Prelatura Juli, chaynallataq Proyectos Educativos Experimental de Puno, Alto Napo, chay pachaqa chay llamkasqa llamkarqanku chay watakuna. Hinallataq Instituto Superior Pedagógico Puno, Huancavelica, Dirección del Departamento de Educación de Puno, Huancavelica, chaykuna huñunakuranku. Ichaqa imaynatataq kay siminchikta qillqasun nispa. Mana Qusqu urayllatachu, Ayacucho Chanka nisqallatachu, chaytaqa llapallan Perú suyupi rimanchik, ichaqa mana kikillantachu. Chaymanta lluqsimurqan kay Resolución Ministerial 12 18 85, iskay watamanta lluqsimurqan kay Resolución Ministerial, chaymi kamachikun, chaymi churamun kaynan kay qillqakuna llapallan runasimi, qhichwasimi qillqanapaq nispa. Ya chaytan sutichaniku panalfabeto quechua nispa. Hinallataq aymarapaqpis chay ukullapitaq lluqsimurqan. Allinchu? Allin. Mayqantaq? Imataq chay qillqakuna? Haykataq chay qillqakuna? Chaytan chay Resolución Ministerial 12 18 nisqapi churamurqanku. Chaytan kaymi chay panalfabeto nisqa sutiyuq chay norma ukupi, kamachiku ukupi, ñuqanchistaq kayta nisun sutiyasun achajala nisqawan. Ya, alfabeto nisqa kastilla simipiqa achajala nisqa ñuqanchisqa. Imarayku? A, cha, ja, ya, la chayman hina tuqyachayman hina. Chaymi kay ñawinchanapaqqa, ñawinchay leer, ya, ñawinchanapaqqa kay awan qimisqata tuqyachispa. Ya, kastilla simipiqa ewan qimichinku. A, B, C, D, E, F, G, H, no, ewan, eh? Inglespiqa iwanñataq, A, B, C, D, F. Ya, ñuqanchisqa awan qimisqata ñawinchasunchik. Ya, qamkunawan kuska ma. A, cha, cha. Qusqu, Apurímac, Puno, Punomanta kaypi kankichis manachu? Aha, arí. Andahuaylas, Ayacucho, Huancavelicamantaqa? Ah, aswan askha kasqanku. Ya. Chayqa kaymi chay urin qhichwa. Chay chaymanta qhawarisunchik, maymanta. Ya, chayqa. Llapanta kunaqa tuqarisunchik. Llapamanta. Cha, cha. Chaytaqa manan chaytakunaqa atinkichikchu. Cha, cha, sa, cha, ja, uraypitaq ha, i, ka, kha, k'a, la, ya, ma, na, ña, pa, pha, pha, qa, qha, q'a, ra, sa, cha, ta, tha, tha, u, wa, ya, waya, waya. Ya. Hinallataq Cajamarcapaqpas, Ancaspaqpas, Alto Nampopaqpas chay churakun. Ya. Ichaqa Huancavelikamanta urayman Ayacucho, Apurímac, Cusco, Arequipa, Moquegua, Puno, hinallataq Bolivia, Argentina, chay uraypim kay qillqakunawan manaraq ichaqa chayqa kaymi qhichwa rimayninchik. Qhichwa simi, runa simi. Kay Argentinamanta Colombiakama. Riki? Ya, chayqa. Kay ima llimpitaq? Llimpis color. Ima llimpitaq kay? Runa simichikpi. Chumpichu? Chumpi kanmanchu? Ya. Ch'umpi ninku uraypiqa. Kay, kaymi quechua 1. Chayqa chawpi quechua. Kaypin rimanku Ancash suyupi, Huánuco suyupi, Pasco suyupi, Limapis kachkan wakinqa, hinaman Junín suyupi. Chaypin kay chawpi qhichwa simi. Ya? Chaymanta kallashantaq kay ima llimpitaq kay ima color llimpi? Q'umir, q'umir. Aha, chayqa kaypin kay iskay iskay suyupi tarikun kay. Kaypin kachkan Cajamarca, ya, kaytaq Incahuasi Cañaris, Lambayeque nisqapi. Kayqa Cajamarcapi. Chaypi chinkapuchkanña. Chaymi hanan qhichwa, quechua norteño nisqa, ya. Chaymanta kallashkantaq kay ima llimpitaq kay? Azul, runa simipi? Anjas, ya. Anjas, llimpi. Llimpi color, ya. Chay anjas llimpiqa Ecuador suyupi, Colombia suyupi, hinallataq kay Perú suyunchikpi, chay yunka uraypi, Amazonia nisqapi, Pastaza, Alto Napo, Tigres, chaypi. Hinallataq kaypi San Martín, Lamas nisqapi, ya. Chaymi chay rimay kallasqanta. Chaymantan kay ima llimpitaq kay? Quyuchu? Quyu kanmanchu? Llawlichu? Llawli, ya. Ya, chaymi kayqa kaymanta kaykama. Chaypin kanchis hunu, hunu. Imataq hunu? Millón. Ya, waranqa, waranqa, waranqa. Ya, chayqa Huancavelicaman urayman. Chaypin rimanakuypiqa allinta yachanakunchik, allinta entiendenakunchik. Chankakuna imaynallan kachkankichik? Uraypita imaynallan kashankichis? ¿Eh? ¿Se entiende o no se entiende? Por supuesto, ¿y por qué no podemos escribir de la misma manera? ¿Sí o no? Ya, chaynan, chay. Hinallataq Boliviapipas, Argentinapipas kaypi Jujuy, Salta, chay suyukunapi. Kaypitaq, kaypitaq kaypin kallawayakuna kachkan kay Bolivia La Paz hanayninpi, hinallataq kaypi Cochabamba, Oruro nisqa. Ya? Chayqa chaynan. Pero llapanpiqa yaqa chunka hunu. Imataq hunu? Millón, millón. Chunka millón hinan kanchis. Ichaqa kay Perú suyupiqa manan chayanchikchu tawa hunuman. Yaqa kimsa millón chawpillaña kachkanchik. Chayqa waran 2007 censopi. Kunan wata karqachu hina censo, chaypiqa pisiyarapunchispapas. Chaynan llaki kachkan. Ya? Allinchu? Chayqa, kunan qhawarisunchik kay quri qhichwata. Ya? Puñuchkankichikchu? Kay qillqakunawanmi waranqa, waranqa, waranqa simikunata qillqachkan. Ya? Ichaqa, llapanpiqa 28 qillqa. 28 qillqa. Ya? Chaymi yapamanta ama tuqarisunchik, ha? Ima kayqa? Esto es como la J del castellano, pero para el sur no es tanto como J, también como una aspiración. Ja, hamuy, hacha, hampato. Ya? Ha, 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 imata pisipankichis chay, chay, chay. Ya. Chaynan kay, ya? Kay iman karan? Chaymi chay Urin Qhichwa nispa ñuqa sutiyani. Chaymi chay qillqa maytuchapas chaynata sutin, Urin Qhichwa. Chayqa kunanmanta wichayman manan kanchu C, manan kanchu J, manan kanchu E, O. Ichaqa kunan rikusun tuqyayllanpin kanqa E yaqa E hina O hina kallanqataq, ya? Chayqa yuyarisun ma llapallan simikunata qankuna yuyarinkichik, ya? Simi palabra, simi palabra, llapallan simikunata. Chayqa qallarisqani. Awan, ima simikunata qallarin? A ver. Away. Ari. Away. Away. Añas. Añañay. Atoq. Añañaw, añañay. Allin. Akllay. Akllay. Aklla. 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 Yawasi. Ajá. Chaypis allin, ya? Allinmi chayqa. Cha. Chawa. Chisi. Cha. Chaki. Challwa. Chayta. Chayna. Chaypi. Ya. Chiwan chi. Chiwaku. Chiri. Chiri. Chichu. Chichu. Ya, aman kamerapi kichwa? Ah, Chuwan, chuwan. Churay. Chutay. Chupi. Imataq chupi? Lawacha, lawacha nikunapaq. Ya. Chumpi, chunka. Ya, chaypas kallanqa. Allin, ya? Allin shinaka. Chutupas, ¿eh? Chutu. Uraypiqa chu ninkumanchik, chutu. Ya. Chaywan, a ver, uraypi kaq Ch'aki. masiykuna. Ch'aki. Ch'arki. Ch'arki. Ch'uñu. Chuwan, ch'iwan. Ch'uya. Ch'iya. Ch'iqullu. Ch'uya. Chía. Ah, Ch'iya. Ch'utu. Chutu. Cambiashakichu? Ya. Ya. Kaywan, uraypi kaqkuna, kanmanchu kaywan? Cha. Challa. Challa. Ajá, chay sarapa wirunman challa. Chaymanta? Chapo. Chapu. Ajá, chapu. Iman chapu? Barbasapa. Ya. Chuwan, chu. Chu. Chi. Chu. Ya, pisi pisilan chay simikuna. Ya. Kawan, Jota hinan, Kawan. hamuy, Hamuy. Kawan. hatun, Hatun. hampi, medicina. Kaya. Haku, ajá, haku. Kaya. Kaya. Picante. Kaya. Ah, haya, haya. Kaya. Picante. Ah, haya, haya, anime, haya. Haya, hatari, hampato, Hampuy. hampuy. Ajá, allinmi. Iwan. Ima, Illari. illari, imanasqa, Toda la cosa. inti, tayta inti, Iñi. icha, Iñi. iñi, creer. Imata. Ajá. Kawan. Ya, desde ahora ya no hay C, todo es K, todo sonido, K, Ki, Q, con K, nada más, no hay, es, por eso es sencillísima la escritura quechua, ¿ya? No, no hay excepciones, excepto, excepto. El castellano tiene cientos de excepciones, quechua no, quechua más parecido a lo que suena, al sonido. Por eso la escritura es fonémica, ¿ya? Ya. K, Kanki. kanka, Kanki. Kawsay, kawsay, alin, alin, Kanki. kallpa, Kuwan, ku, Kirpay. irpay, unan, kiwan, kiru, Kisa, kisa. Ajá. Kisa. Kisa. Kimsa. Kiru. Allinmi. Uraypi kaqkuna. K'a, k'a. Kanka. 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 Awa. Awa. Awa manachu awa karushkan. A. Ya. Kayqa aswan. Kaminakuy, kami. Ahí. Aspi. Iwan, ki, Kiri. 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 Killu. Killa, killaqa kaywanchkan. Karpay. Killincha, ari, ki. Ya, kaywan. Ki, ku, ka. Harka. Karka. Karka. Karka, ari, karka. Hali. Hali. Kuchi. Hali. Kuchi. Kuchi. Chaymanta? Harpay. Harpayqa. Karpay es harpay. Kuchi. Ki. Ya, kay uraypi kay chankakuna kaylaw. Koña. Ya. Coña, claro. Chay pisina, chay kaywan simikunaqa. Chaymanta la. La, lawa. Li, lu. Liwi. Laqla. Loro. Loro. Li. Lawa. Ya, lawa hari. Ya, llawa, llama, llantu, Llama, llama. yok, ah, lloqlla, Yoqlla. Ajá, llaki, Llankay. llamkay, allinmi, mawa, mama, paqarinmi mamakunapa p'unchawnin, mama, maki, mana, miwan, misi, michi, maytu, mi, mikuy, mikuy, ya, millapa, mati, Maskay. maskay, maskay, allinmi, nawa, na, na, ni, nu, Nina. nina, Nanay. naka, Naka. ah, nakay, nakay, ari, Nanay. nakay, ya, ñawa, ña, ñaw, ñawsa, Ñankay. ñaqcha, ¿qué? Ñankay. Ñankay. Ñuqa, ñuqapas. Ya, Ñawsa. ñawra, ñawsa, ñiwan jamón, pa, pa, a ver, pavo, paqarin, paki, pallay, pakay, piwan, pi, pisqo, imataq pisqo? Pusa. Pájaro, en general, ¿ya? Pisqukunaqa pájaros en general. Urpi también. Urpi, claro, el pi. Ajá. Pa. Aki. Aquí. Asña. Pitay. Ampay. Hacha. Ajá. Miren, ah, o sea, acá, si este sonido no habría, y con esto nomás igual los sureños podemos pronunciar la P, tendría el sonido tanto P, A, o sea, como pa también, no habría ningún inconveniente, no hay mucha diferencia. Sin embargo, estamos dejando para que el sur todavía pueda utilizar, no, hasta mientras nos acostumbremos, porque siempre hay hermanos, hermanas que dicen, oh, no, yo tengo que escribir tal como suena, ¿no es cierto? Ya ahí todavía somos un poco tolerantes. Muy bien. Pa, Hawái, piña. Hawái. En cambio, es todo esto mismo, en el chanca es piña, paway, ¿no es cierto? No hay, también, tampoco no hay problema. Ya, puyo, Puyo. puyo, piña. ¿Ya? Posoco. Ja, ahí sí es abierto, ja. Hawari. Gella. ¿Hamuy? Gella. Ya. ¿Con, no, ¿con cuál se ¿Es Hamuy o es Hamuy? Ah, Hamuy. No se abre tanto la boca, ¿no? ¿Ya? Tanto. Tanto, tanto. Ya, a ver, pronuncia. Ya, entonces, vamos a ver, ¿es Hampi, así, Hampi o es Hampi? La H, ah, ya. Ya, en ti. Ah, es otra cosa. Hampi, en ti, es otra cosa, en ti. Pero si es medicina. Hampi. Muy bien. Ah, este es el más fuerte de atrás y difícil. Homer. Tanto este sonido como, o sea, estos tres se pronuncian atrás en el posvelar. Por eso que al pronunciar automáticamente abre la vocal I en E y la U en O, automático. Cuando las vocales están cerca, automático. Por eso es W, G, ¿ve? W, G, W, G. No puede ser wiki, no puede ser wiki. Wiki sería pues con wiki, con esto. Wiki, pero no es wiki. W, G, automáticamente abre la vocal. Pero solo es pronunciación. Solo es pronunciación. Muy bien. Por ejemplo, en este caso sería Y Guayje. Ajá. G. Y, G, W, G, Y, G, Y, W, G, ¿ya? Ya, con esto, A. Azul. Ala. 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 Cusillo. Homer. Cusillo, ¿cuál sería cusillo? ¿Es osillo? Si sería osillo, sería con esto. Si es No, Q cusillo, apóstrofe. K y apóstrofe. estas no abren la vocal, ninguna de las letras, solo estas tres abren la vocal, solo en ese caso. Es E, O, se escucha. Pero un quechablante natural distingue tranquilamente y lo lee como E, orjo, ¿ve? Ato, to, ¿ve? Ato. Lo que está al lado está la A. Ahí sería Joto, Joto. Otto. Otto. Ajá, a eso sí es Otto. Homer. Ya, Hombre, Ewe, Ewe, Ello. Ello, Ello, amarillo. Ello, Epe. Epe, Epe. Empi. Ya, ¿qué baja? Ente. Ja. Ese es. Sureños, Hawaii, Gente. Heli, Heli. Hatun. Ya. Enti sería ja. Enti, ¿ya? Hawaii, así que deja. Piscina, James. Joño, ajá. Joña, así que. Ya. Ra. Ra. Raki. Ranti. Ranti. Runto. Runtu. Rupay. Rupay. Ringri. Runa. ¿Ya? Alingri. Chaymanta. Yachachi. Yachachi. ¿Es Rupay o Rupay? Depende. Pues. Yo no me haría problema si escribo, Rupay o Rupay. a ver, que pisarán chicas. A ver, Mana si dice. fuera Rupay nomás, Rupay, dice ahí. Chancas lee normal, Rupay. Pero en el sur, si no hay este sonido con su H si automáticamente yo leo Rupay. Es automático, o sea, no hay. ¿Ya? Tenemos que entender, jamás vamos a unificar en lo oral. Hay un principio universal, la oralidad siempre va a ser diversa, rica en la diversidad. Nunca va a haber una norma que te unifique oralmente. En Cusco mismo, ¿cómo pronuncia Cusco? Cusco. Cusco, tendríamos que escribir C-U-H, probablemente Cusco. ¿Sí o no? Algunos dicen Cusco, normal. Cusco. O sea, hay como 3, 4 sonidos. Pero todos escribimos en castellano. ¿Correcto? Ya. Entonces, Rupay, no hay que hacerse problema. Por supuesto, también podemos utilizar Rupay. Y los chancas simplemente no leen, no pronuncian pa, sino pa, simplemente. Rupay, tampoco se hace problema. Por eso es el urinquecho, ¿ya? Hablemos ya no de chanca ni collao, sino una sola, exactamente. Muy bien. Ya, tukusun kaypi pa. Chayqa, rawan kasqanchis, sa. Sapay. Sapay. Siki. Siki, sí conocen todos, ¿no? Hasta los no quechua dicen qué significa siki. No saben, Siki zapa. no saben lo que significa, pero Habla. Ajá. Y miren cómo la lengua quechua, o sea, por la cuestión histórica de discriminación, ha significado para el no hablante una lengua de insulto. Nada más. Entonces, cuando yo le saludo en quechua a un compañero que no habla quechua, me dice, contra, contra, contra. Ah, O sea, ¿qué cosa me está diciendo? Que lo estás insultando. Que estamos insultando. Miren, hasta dónde ha llegado, ¿no? La discriminación de nuestra lengua. Sa, Saruy, saruy. Sara, Saruy, Si, Sí, Si, Siyu, Si, Sa, Sahra. ¿También has dicho? Suito. Tawa, ta. Anta, anta. Tari, Tawa, Darwin. Darwin, Teste, teste. Aligre, ¿ya? Ah, ya, para el sur es Anta, Ica. Ica, Ata, Ata. ¿Ya? Octo, Hasta. hasta. Ajá. Jawan, ja. Traposo, andrajoso. Hasnui. Tanta. Hasnui, tanta. Hasmi. Hasnui. Tuta. Y mata tuta. Polilla. Ajá. Ya. Uwan. Uray. Uno. Urpi. Uywa. Urpi. Urpichaya. Wa, wawa, wa. Wawa. Wañuy. Wauqi. Wanku. Wiksa. Huira. Huira. ¿Ya? Guara, guara. ¿Qué pasa, guara? Pantalón, guara. Huixa. Wiksa. Huiro. Guara. Guarazapa. Guajra. ¿Cambió el chicos? Ya, guaja, ya. Yawa. Yawa. Yana. Yora. Yacha. Yachachi. Yanuy. Ajá. Yutu. Yura. Yura. Allí. Chayqa kay iskay chunka pusaqniyuq qillqawanmi chay uri qhichwa nisqata qillqasunchik. Ichaqa chay ukhupi chankakuna chunka pusaqniyuqlla. Ichaqa kimsa vocal chunka pisqayuq consonante. Hinallataq kaypi chunka pisqayuq consonante nisqa kimsa vocal nisqa. Llapanpiqa. ¿Ya? Chaymi chaywan kunanmanta wichayman qillqasun. ¿Ya? Chaywan qillqasun.